¿Con qué comenzáis? Vamos. ¿Listo? Hola, soy Joan Jacobsen en representación de Zero Box para realizar el evento 3 en categoría RX Elite para StrongFit Verano 2026. Presento los parámetros. Tenemos el cajón para el box John Over del 0 al 60 centímetros. Barrita para hacer las masas. Y ya la barra. Presento después. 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 Sí, después presento los 100 kilos. Ya, hermanito, a lo que vinimos. Póngale. A morir. Espérate, guacho. Muere con decencia. No, guacho. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dos, tres, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, Avísenme, por favor. cuéntale fuerte. No, hice uno de más. Yo estaba mirando que Yo te cuento. Ya. Y te voy a contar el resto también. Dijiste que 5 segundos te voy a dar. Vamos, De 3 en 3. Vamos. concéntrate. 2, 3, 5, 4, 3, 2, 1. 4, 5, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 7, 8, 9. ¿Cuántos cajones son ahora? No, falta. Faltan 3 palmas. Ya. 3, 2, 1. Vamos. Dale. 1, 2. Dale una más. Ok, estamos. Dime los cajones. 12. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vamos. No me decís que en la planta, weón. Oye, Ciro, tuve que hacer una acercación. Vamos. Sube el tiro. Dale. 1, 2, 3, 5, 4, 3, 2, 1. Seguimos el plan. Seguimos el plan. Eso. Ahí. ¿La corriste? 4, Solo de menos. 5, 4, 3, 2, 1. Si te funciona de uno en uno, lo hacemos de uno en uno, no pasa nada, pero reactiva rápido. ¿Ok? Vamos. De 2 en 2, perfecto. 6, 7, 3, 2, 1. 8,
Ok, 3, 2, 1. Dale, dale. Fuerte esa pierna arriba. 9, 3, 2, 1. Diez. Dale, hombre, vamos bien. Ok, más kicking. Más kicking. Son 5 minutos, ¿no? Sí. Dale, quedan 25 segundos, apúrate. 20 segundos. Vamos, súbete. Vamos. 15, así los dos seguidos. 11. 10. 10. 9. Dale una más. 8. 7. 6. 5. 4. 12. 3. 2. 1. Descansa. Sí, sí. Suelta los antebrazos. Siéntate, siéntate. No te pares. Suelta los antebrazos. ¿Estás seguro que quieres usar esto o lo quitamos nomás? ¿Ah? ¿Y se pueden quitar si no se va? Sí, quítalo, quítalo. Eso. Déjalo caer y lo mantienes fuerte. Marica. Hey. ¿Ya? Te queda un minuto. No quedó como el lito, ¿no? 45 segundos. ¿30 30 segundos. Allá, uno que se coloca allá. Viste cómo vengo Intenta torre cambiar. 15 segundos. Ciro. Contado. 5, 4, 3, 2, 1, 7 minutos. Ocho minutos. ¿Cuánto llevo? Te quedan 2 minutos. Te quedan 2 minutos. ¿Cuánto llevo? 5. Sí, va un poquito. Un minuto 30 te queda. Dale, no aflojes. Y ahora pesa más. Te queda un minuto. Atento al cambio de peso.
Atento. Uno más. Vamos. 50 segundos. Diez. Ya, cárguele. 30 segundos. A menos que no te alejes mucho. Quedan 30 segundos. A ver si alcanza a agarrar el otro. 2 o 3. Dale. Dale. Vamos, vamos, vamos. 25 segundos. Dale, ¿son tuyos estos? Vamos, fuerte. 20 segundos. Es un regalo este, vamos. Vamos, mete uno. Uno. Sí, vale, sí, vale. 10 segundos. Dale. Graba el peso. R20 kilos. 2,5. 5. 20 kilos. No, pero que ya no van a grabar. Lo mismo, R20, 2,5. 9,5. 1 de 20 kilos.